Malah di dalam istilah takziah no hanya istilah pinjaman. Untuk memudahkan bahasa saja. Pemindahan pelaksanaan. Belum ndeq naraq isiqne, tidak ada kewajiban. Laguq lamun hiwalah siqne jaq, wajib dia bayar. Lamun A kena tono toq nagih leq C dan si B mengatakan aoq tono toq kena nagih leq C, wajib C itu bayar. Karena C memang punya hutang. Paham side? Nah, no aran hiwalah. Nah, neke siq kedue araq aran doman. Doman no jaminan, penjamin. Nah, istilah ini lebih tepat di dalam takziah daripada istilah hiwalah. Kumbene pun lebih tepat, sebab kata-kata penjamin itu dakaq-dakaq ndeq bedowe utang, lamun mele jamin dengan. Lamun si beruq no jaq, dia memang punya utang C itu, makanya dia bayar. Membayarkan hutang si A kepada si B, karena si C memang punya hutang. Nah, si kedua istilahnya adalah domin, penjamin. Tiang bacang side. Wa yasihhu dhamanud duyun, dan sah jaminan hutang. Al mustaqirrah fidz zimmah iza ulima qadruha. Apabila diketahui jumlah hutang itu, kemudian ada orang mau menjamin, sah. Ya. Wa li sahibil haqqi, dan orang yang memiliki hak, artinya yang memberikan hutang. Siapa yang hak kepeng. Ya. Mutalabatu man sya'a minad dhamin. Boleh dia mau menagih yang mana saja, tidak pindah, tapi boleh mana-mana kalau dalam jaminan. Tapi kalau dalam hiwalah, pindah dia. Minad dhamin wal madmun anhu. Orang yang menjamin atau orang yang dijamin. Idza kana dhamin ala ma bayyana. Neke apa bedana? Umpama tiang berutang, ya, dateng semeton nenagih si yang apa kepeng tiang. Mai ke mai bayar utang de mai. Dengahne siq tetangga, jamaah. Entan tiang siq tetagih ngeno. Isiq dengan si nenagih. Lah, di semer dengar, ye tetagih wayah no le. Ampun deket tu. Eh, aku jamin ye, pire utang? Araq 1 juta, ah, aku ah. Piran jaq de mauq ketik, aku ketik, ketik aling nagih aling aku. Aku jamin ye utang ne. Memang saat ne jangka sepi. Laguq aku jamin ye. No lah ne. Nah, dengan si nenagih ni kanggo mbe balen nenagih. Nagih tipaq tiang kanggo, nagih tipaq dengan si jamin tiang kanggo. Nah, ini bukan hiwalah, sebab ie ndeqne bedowe utang leq tiang. Sengaq ie memang mele jamin utang tiang. Belum tentu soq negen bebayah. Tetapi dia jadi jaminan. Ngeno. Nyawe pun kanggo tejamin, jamaah. Laeq araq sopoq sahabat gene tekisos, jamaah. Mate dengan isiqne, jamaah. Tentu ndeqne sengaje sehingga mate dengan isiq. Laguq ndaq mau tahu, harus dikisos. Keluargane maraq ongkat base ite, bamam pokokne kisos. Au. Akhirne dengan si gen tekisos ni jamaah ngendeng sebelum ne tekisos. Ku ngendeng bae leq side mai. Beng ku ijin ku leq bebadaq ojok dengan toaqku. Sengaq ndeq ku ngijin, ndeqne taoq aku ne siq dengan toaqku. Bo jemaq bengumbe lamun ku sampe tekisos mate. Ampun ndeqne taoq isiq inaq amaqku. Kutulak malik len, jamaah. Kutulak malik. Kujalanang kisos sesuai kemeleq keluarga. Jadi, lamun araq dengan mate ada dua kemungkinan. Keluarga tetap meminta kisos, maka dikisos. Tapi kalau keluarga memaafkan, tidak dikisos, tapi bayar diat. Oh, laguq ni jaq kisos doang meleq. Akhirnya, oh, ndeqne bau. Ni masalah ni nyawa ni, batelang side baris. Ongkat de doang, kene-kene doang, ndeq izin. Pun telang baris kan, dong burung pelaksanaan kisos, ndeqn bau. Akhirnya di sinilah tampil seorang sahabat. "Pak Hakim, tiang jamin ya. Lamun ndeqne tulak, tiang tekisos." Luar biasa, jamaah. Jaminan nyawa. Beng ye uleq ngendeng izin leq dengan toaqne, ngendeng apa, rida dan lain sebagainya. Sebab gen tekisos, jamaah. Nah, lamun ndeqne tulak, tiang kisos, tiang jamin ya. Subhanallah. Di dalam Islam ndeqne bau tekena, ah, bia jaq biasa. Tetep boleh. Jadi ndaq tenyakitin leq dalem hutang lamun araq dengan mele jamin. Ni lueq jamaah ni. Nenagih keras. Araq dengan ke ngene bae. Aku wah tanggung jawabin. Aku jamin ya. Buat laun ndeqne bau sine bayah hutang ketik side. Aku jamin. Nah, ite sine nagih no wajib diterima no. Ndeq kanggo kan, ye jaq berutang, bia senjaur, masa side gen jamin-jamin dia. No. Ndak boleh, tetep harus kita terima. Lamun araq dengan mele jamin. Terus kisah si beruq ni jamaah, tentu ne lalo. Tenti ne tetahan. Sahabat si mele jamin. Tetahan. Sebab lamun ndeq dateng sesuai kance waktu si tebayang ye no jamaah, ye gen tekisos. Subhanallah. Dateng ye ni jamaah. Padahal kan kira dateng mate. Bener telang bae. Wah, araq jamin ye. Tapi begitulah sahabat-sahabat Nabi. Jauh lebih takut dengan azab akhirat daripada dunia, jamaah. Dateng ya. Nah, datang untuk apa? Untuk dilaksanakan kisos. Tapi apa yang terjadi, jamaah? Si ngeno luar biasa keimanan no, ngeno luar biasa takut tipaq hukum Allah si leq akhirat. Ye burung ne mele, apa aran, keluargane no. Burung wah kisos ye ne. Ku maaf ye ne wah ne keluargane. Burung ne tekisos, jamaah. Diat sin tegenti. Subhanallah. Nah itu. Jadi lamun hiwalah memang araq utang berutang. Si A berutang tipaq si B, si C berutang tipaq si A. Maka B pindah penagihannya kepada si C. Si C tidak bisa bilang apa-apa, harus menerima. Si B pindah nagih tipaq C, bukan kepada A. Lamun hiwalah. Lamun doman atau jaminan, ndeq araq mesti persyaratan utang. Ya. Ada orang mau menjamin utang orang lain, maka orang yang nenagih boleh nagih kepada orang yang berutang atau orang yang menjamin. Pilihan. Katok nagih tipaq tiang. Mbe ke mai? Kane manaraq. Ah, lamun ngelo jaq kupete si rubin jamin side no. Mai ke mai kan side rubin mele jamin lah. Oh, au araq nih, separo laguq juluq. Gitu. Nah, no jamaah leq dalem agamante. Ndeq tedoang batur te lamun tebos tetulung. Ya. Lamun bos tetulung, yen sekedar tekene jamin. Aku jamin lah. Pire meleqne waktu ni? Seminggu ne bejanji, au, buat seminggu jemaq, ndeqne bau izin aku ah, aning ketik. Jadi inget jamaah, marongkat si beruq, orang yang menjamin itu belum tentu sing bebayah. Tetapi dia jadi jaminan selama perjanjian akan bayar utangnya. Nah, laeq Nabi setiap gena solat jenazah. Nah, deket teraos dengan mati. Yang pun lebih cocok makna menjamin, domin daripada hiwalah. Setiap kena solat jenazah Nabi, beketuan. Araq utangna jenazah ini ne, len. Lamun araq sahabat bejawab, araq utang ya Rasul. Rasulullah burung solat ini. Kan, lamun dengan ojak basida pada solat. Laguq kadang-kadang kan ndeq nemai idapna keluarga daripada jenazah itu. Bas ndeq negen tesolating siq Nabi. Ingat jamaah, apa alasanna Nabi ndeq nyolatina? Lamun ndeq naraq dengan jamin ie. Doa Nabi no ie terkabul jamaah. Sementara leq dalam solat jenazah no doa. Lamun Nabi bedoa, tekabulang siq Allah. Laguq masalah hutang itu menjadi penghalang. Ruhul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Ruh orang-orang yang beriman itu tergantung dari hutangnya hingga hutang itu dibayar. Apa jari ni jamaah? Ena berdoa Nabi, sementara jenazahnya masih berutang. Doa Nabi makbul, laguq utang ini menahan. Dengan mate syahid no ndeq naraq bau nahannya tama surga kecuali utang. Doa Nabi itu tidak ada yang bisa menahan dia akan dimakbulkan oleh Allah kecuali hutang. Sehingga lamun dengan berdoa Nabi ampun ndeq temakbulang isiq gara-gara utang, beseriang sudah ndeq berdoa Nabi. Maraq bahasana ke kontra, jadi kontradiktif, tidak ketemu. Maka di zaman Nabi, lueq kadang-kadang sahabat, "Ya Rasulullah, tiang jamin ie." Artinya araq dengan mele bayahang utang jenazahne. Yang jaminne. Apa maksud menjamin? Bisa jadi dia yang akan bayarkan. Bisa jadi dia akan cari nanti cara. Sang naraq araq peninggalan aja. Ie wah gen ngurus ne laun. Araq peninggal, oh, araq, oh, nah, ie tebayaran, ie siq tebayaran laun. Si penting araq nanggung jawabine. Buat ndeq naraq siq negen tesauran, ie segen bayah ie orang yang mendomin ini. Orang yang mendomin tidak perlu keluarga saja, siapa saja. Araq dengan mate. Kan si baru. Terus tetakziah. Beterus keluarga terdekat, ie segen jamin. Mudah-mudahan jemaq tiang inget lamun tan tejeraq kena hiwalah. Jamin teke itu. Ya, karena lebih tepat makna jamin. Sebab kata hiwalah menunjukkan adanya hutang. Lamun kata jamin tidak mesti ada hutang. Naraq dengan jaminne misalnya, dengan keluarga maupun tidak keluarga. Siran jaminan. Bebas siapa saja. Tidak mesti dipersyaratkan keluarga. Ngeno, jamaah. Laguq lamun araq peninggalan aja bukan masalah siapa-siapa. Wajib keluarga itu membayarkannya dari peninggalannya. Angkaq tiang, lamun tiang tetejak nyelesaiang faraid, pasti tiang ketuan juluq. Apakah almarhum ni araq utang tinggalanne? Lamun masih araq, pire lueqne? Si kedua, apakah almarhum ni araq wasiatne? Lamun araq wasiatne, apa wasiatne? Nah, tidak boleh wasiat itu lebih daripada sepertiga. Ndeq kanggo. Araq wasiatne. Apa wasiat? Jemaq lamun ku mate, setengah tanahku bengang ku tipaq mesigit. Ndeq kanggo setengah. Ndak boleh. Harus dilaksanakan paling banyak sepertiga. Sebab dia punya ahli waris. Ahli warisnya harus dapat 2/3. Ya. Laguq misalne beng ne ya ne isiq ahli warisne. Alhamdulillah. Angkaq dakaq jaq ne kene setenge, keleq juluq ahli waris kumpulang ke. Lamun ngeno ku ketuan side juluq. Setenge apa ni kene beng tipaq mesigit ngumbe. Dadong sekediq mauq dalan. Angkaq menurut side juluq telulusan apa ndeq? Ah, lamun bodo dendeq, dendeq lulusan. Karena lebih daripada sepertiga harus mendapatkan persetujuan ahli waris. Lamun ndeq setuju, paling banyak sepertiga. 3 hektar tanaqn. Jemaq ni 2 hektar ni mesigit tipaq beng, sehektar wah beng pade bagi. Ndeq bau. Ya. Lamun ngeno setenge ndeq bau. Paling banyak sehektar tipaq mesigit, 2 hektar pade bagi. Ngetang no. Angkaq jagaq dengan si sakit no. Sangen ne bewasiat. Ketuani bila perlu. Engke side gende mate wah ruene ne let. Beni side kene ngeno. Nah, engke bewasiat-wasiat juluq. Sang-sang de mbeben gede jawang hartande. Jamaah, sunat dengan bewasiat no. En bilang kelem de bewasiat tetep de mauq pahala. Laguq itu ditebani bewasiat. Kadang-kadang bewasiat pun siliq de iten. Jemaq lamun ku mate, oh, ndaq man juluq kene ngeno len. Stop juluq, ndaq kene ngeno. Padahal sunnah ling Nabi. Ya. Sunnah, dan kuat sekali sunnah ne siq aran bewasiat no. Ya, wasiat untuk memberikan harta kah, wasiat untuk menjalankan satu tanggung jawab ke dan lain sebagainya. Nah, no. Nah, jari jamaah, siq aran domin, lamun wah tebayahang, bejeraq sene tedomin. Domin itu hanya sebagai jaminan supaya orang yang masih punya hak itu bagus angen. Ya. Belamun nagih jaq mongkat si buruq, boleh kepada dua-duanya. Apakah orang yang berutang itu atau orang yang menjamin itu. وإذا غرم الضامن رجع المضمون عنه إذا كان الضمان والقضاء بإذنه ولا يصح ضمان المجهول وما لم يجب الإدراك المبيت، إلا درك المبيت. Ndeq tekanggo jamin dengan lamun ndeq tetaoq jumlahne. Sebab baris kadang-kadang wah dijamin, kenang ku jandene lueq lene. Ndak boleh. Jadi orang yang menjamin itu harus tahu berapa yang akan dia jamin. Engke pene almarhum ne ye berutang, ne masih utang, ampun sih, aku jamin ie lende. Terekeng-rekeng 50 juta utang. Anak bujang dia lueq, menunggu burung siapa nen bau kan. Jadi harus antiq tetaoq pire siq gen tejamin no. Ya persyaratan lamun temele bejamin. Dit apa harapan tadi ni dalam domin ni? Pahala doang. Ndeq naraq harapan tengeno-ngene. Ingetang, hati-hati tipaq dengan si menjamin, lamun wah araq peninggalanne. Tidak berlaku itu. Berlakunya hanya pelaksanaan. Wah, sehektar tinggalangne tanaq, oh, pun jamin alon pire-pire utangne. Onyaq-onyaq. Ya, araq kenene wah ni. Badaq. Gen tejamin ngumbe peninggalangne lueq. Wajib tebaitang dengan peninggalan berdasarkan Al-Quran. من بعد وصية يوصي بها أو دين. Setelah pelaksanaan wasiat yang dia wasiatkan atau hutang. No. Sebab kadang-kadang mauq kat si beruq. Araq po dengan siq biasene ni araq embu-embu nengke nembai tanaq simbeh jage incer nene. Ampo ie pemilih jamin beju. Aku jamin nene. Hati-hati. Bahkan jamaah ni, bahkan rombok sekediq. Perlu tepada pahamin bahwasanya mbe si mula kewajiban, ye juluq kewajiban. Ndeqne kewajiban, ndaqman juluq. Enaraq dengan mele laksana ndeqne kewajiban, tidak ada hubungannya dengan kewajiban. Artinya dengan jamaah. Ite araq istilah nelong, araq istilah mitu, araq istilah nyiwaq. Ni bede biaya doang ni. Dit ndeqne ie kewajiban. Ingetang. Nelong, mitu, nyiwaq ndeqne ie kewajiban. Kewajiban adalah bayar utang. Kalau kewajiban, apa endah? Bayar wasiat, kewajiban. Apa endah? Bagi warisan, kewajiban. Sampi beliang. Wah, wah, beli sampi apa? Bo terus. Aku ada pun bayang sampi nah. Bo jama apa bagi warisan. Aku nolak side urang no kanggoku. Ya, ite pada-pada berhak. Belau tetep bagian bang. Aku beli sampi. Ada ndeqne kewajiban. Lamun de jadi tukang selesaiang, jemaah, ndak juluq. Side beli sampi no. Au, aku beli sampi, aku peng kebon siq tunun, aku baitne. Tetep harus de tetep kuat, de kanggo. Side beli sampi, saya suruh side beli sampi ni kena. Kan side mele beli sampi mesaq. Ndeq naraq kewajiban de. Lamun utang dengan toaq de jaq wajib ente bayar. Mbe lengan tebaitang? Harta peninggalanne. Maksud tiang jamaah, enaraq isiq de laksana. Ndaq bae de laksana dengan maksud bait bagian. Sebab ndeq naraq hubungan. Lamun nelong, mitu, nyiwaq no sedekah. Sedekah no hukumne sunnah. Ampun, ndaq bentrok lawan kewajiban-kewajiban. Nah, jari neke wah jelas mbe aran hiwalah, mbe aran domin. Ya, hiwalah no berkaitan dengan hutang yang dipindahkan penagihannya kepada orang lain yang punya hutang. Nah, lamun domin atau jaminan adalah menjamin orang yang berutang. Walaupun dengan si menjamin ndeq naraq hubungan utang. Hanya sebagai penjamin, ampoqne bagus angen dengan si nagih no. Apakah dia akan bayar atau tidak, belum tentu. Itu sebabnya orang yang punya hak boleh nenagih kepada dua-duanya. Kepada orang yang punya hutang dan kepada orang yang menjamin. Nah. Nah, araq gende ketua nah, wah ise wah ni. Nah, sok. Salam. Terkait dengan hiwalah, seandainya syarat-syarat tadi terpenuhi, si A, si B, dan si C, nah, kemudian terjadilah hiwalah. Ternyata si C kondisinya sama, tidak memiliki uang. Ternyata sebulan, 2 bulan juga tidak terpenuhi. Apakah si B akan kembali menagih si A dan diperbolehkan? Ya. Nah, kemudian yang kedua, seandainya si A ini meninggal, misalnya ini si A meninggal, bolehkah, kemudian si C kan berutang. Nah, bolehkah si B ini secara otomatis menagih utangnya ke si C? Karena si A pernah berutang. Ya. Jari lamun misalne wah terjadi waktu si masih hidup, di mana araq mate ya, akad hiwalah no, maka lanjut, mate si A no, tetap lanjut kepada si C. Ndeq naraq malik perubahan-perubahan. Laguq lamun ndeq neman terjadi akad itu, araq persyaratan ngoneq. Persyaratan itu izin daripada si A dan setuju si B. Ya. Ndeqne bau lamun ndeq naraq izin dengan A. Dan si C boleh nolak. En misal ndeq neman terjadi waktu si masih hidup. Si B berembe utang tipaq A, si C araq utangnya tipaq A, mungkin si beruq. Tau-tau mati, ketuq ia si B jok C. Kan laeq ia araq utang tipaq si A. Aku tipaq nyaur main neke. Sebab ia araq utang anu leq aku. Nah, ini tidak pernah ada terjadi hiwalah sebelumnya. Belum mele jaq ni araq masalah. Laguq lamun ndeq mele. Ya, lamun ndeq mele. Jadi si ini sebenarnya dia mesti ada izin sebenarnya dari sini. Lamun neke kan wah mati. Ndeq peringan izin. Lamun mele aman. Lamun lamun tetep, oh, ku nyaur juluq jok tono, ampun tau si keluargane len. Sebab jemaq wah ku nyaur jok side. Ingat ya anak jari le jemaq si tene ni kan. Ah, side berutang laeq len. Nah, terus apa kalau itu aning ku nyaur, makat dia nyaur jok tono. Kadang kena jadi anu nah. Nah, mestilah harus warisne nah kepada. Dia bau sok langsung tipaq itu. Laguq lamun wah araq hiwalah jaq karing ke dengan ores. Ke memang hiwalahang laeq si wayah no tipaq itu. Oh, wah tepada man, wah aman. Laguq lamun ndeq naraq hiwalah jaq, bisa jadi ahli warisne ne jemaq gana nagih tipaq itu. Nah, jadi buat hiwalah kepada ahli waris. Nama mati. Jadi ndeq otomatis ngono.